Salutaris hostia, quae celi pandis hostium, bella premon hostilia, Orbe auxilium, unitrinoque Dominum, sit sempiterna gloria, qui vitam sine terminum nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, and reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against you, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and through the Immaculate Heart of Mary. I pray for the conversion of sinners. Amen. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagarangan niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo saggod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, puyugon ang buot mo, igdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sarwal daw itao mo sa moyangon niya, nasin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mawasin salamat sa imo saggod paman.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo, pinarog ka karahay sa mababae gabos, sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit O gikan, mawasin salamat sa imo sagkod paman. pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Anenot na maliwanag na misteryo ang pagbunyag kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa Ang langit. samong kakanon, sarwal dawi tao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot kami. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nahaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo, ang pagpamidbid ni Jesus sa sadiri sa kasal sa Kana. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalonan ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo digdi sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon, sa aral daw itaw mo sa muya, unyam, patawaran mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imo mal na aking says. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking says. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking says. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay an sa imong mal na aking Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaon ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siling ka itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangaipong gayo kan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagrukyaw kang kahadean ng Diyos. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan.
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumaan namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urong na nga ipunggayo kan sa imong pagkahera. Ang ikapat na misteryo, ang transfigurasyon. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang but mo, digdi sa daga, minsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawit amo sa muyang unyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong malaking sis. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong malaking si Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagda niya mo. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawaran kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayo ng gayipan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo, ang pagtugdas kan Eucharistia. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sampahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa rual dawi tao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo an managkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinarok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mga babae gabos, sa sinurok pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok kakarahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inote panggayong aldaw, saggod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o gayo na ngayon kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, ang Reyna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan, asing kamisan, asin Ikang pinanarigan niya niya mo, Ikang ikang inaarang inaarang niya niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ikang pinag-aagahan niya mo na pinagbabako, asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan mga matamang mahirakon. Asin pagkatapos kay nin pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na akin si Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ninyo. Tanganin papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na akihulikan sa iyang pagkanitaw, pagkagadasin, pagkabuhay liwat. Binalukat para sa moan balos niya ang buhay na daing kasagporan. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kang kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sendang mga katukluan. Asin makamtan niya mo ang sendang kapanugaan. Huli man sana kay Jesucristo, kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo Nuestra kami. Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa Sa ngalan ngalan ni ni naman Ama, aking Aki, Patan Espiritu Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament
Diyos marinaga po sa sendo kabos mga tugang. Ngunyan, Huwebes, sa ikakagduwang simana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan idulot niya to sa misa ngunyan ang mga intensyon pasasalamat tinudulot ni Gerson Mansano sa Lalima asin Repran family asin para sa kapahingaloan kan mga kalag ni Joel, Maximo, Alejandro, Hermenihilda, Hermelinda, Hilario, Benita, Ramon, Virgilio, Eleuterio, Marcela, Juanito, Gelson, Vicky, asin Comon. Si Ringman sa kalag ni Vicente, Juan, asin Lourdes. Matindog na po kita. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo kabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nantaan pagkamaot kan Diyos. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri. Sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa sendo mga tugang na ako'y pamilbi sa kagurang ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maeraka, kagurangan maeraka. Kristo maeraka, Kristo maeraka. Kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Mamibi kita, Ama niya mo sa langit, inaampon asin sinusurog mo an sa imong banwaan, danay niya mong galangan an sa imong ngaran, asin papagdanaya kami sa pagkamaot sa imo. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen.
Matukaw po sa paghinanyog kang mga babasahon. Pagbasa sa ikaduhang libro nin mga hadi. Kagwalong taon, si Joaquim kan sa iyang magpuonin paghadi, asin 3 bulan siyang naghadi sa Jerusalem. Ang ngaran kan sa iyang ina Nuesta, aki ni Elnatan, na taga Jerusalem. Maraot ang ginibo niya sa mata ning kagurangnan. Arog man sana kan ginibo kan sa iyang mga magurang. Kan panahon na iyan, ang mga soldados ni Nebuchadnezzar, hade nin Babilonia, nakipaglabang tumang sa Jerusalem kan pinagsasalaysay ang syudad kan sa iyang mga soldados. Si Joaquim, hadi nin Huda, kaibaan sa iyang ina, mga ministro, mga prinsipe asin mga surugoon, nagsuko sa hadi nin Babilonia, kaya nagisiyang bihag sa 8 taon nin sa iyang paghadi. Sinamsam ni Nebuchadnezzar ang gabos na kayamanan kang harong ni kagurangnan, asin kan palasyo, pinarasa ang mga basong bulawan na pinagibo ni Solomon, hadi nin Israel, asin ibinugtak sa templo, siring sa sinabi nin kagurangnan. Dinara ni Nebuchadnezzar bilang mga bihag ang bilog na Jerusalem, mga opisyal, patin soldados kan hukbo, 10,000 gabos, siring man ang gabos na may katibayan sa pagpanday nin kahoy o metal. Dai nin tinada, kundi itong mga pinakadukha nin daga. Asin dinarang bihag sa Babilonia si Joaquim, ang sa iyang ina, mga agom, mga surugoon, asin ang mga may kapangyarihan sa banwaan. Siring man, dinarang bihag sa Babilonia 7,000 mga lalaking paralaban, may 1,000 mga panday nin kahoy asin metal. Sindagabos, makukusog asin inandam sa pakilaban. Ibinugtak sa kasalahid ni Joaquim bilang hadi si Matanias, na sa iyang amaon, alagad liniwatan sa iyang ngaran sa Sedenesias. Ang tataramon ng kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uli sa kamurawayan nin sa imong ngaran, suruga kami. Uli sa kamarawayan kan sa imong ngaran, suruga kami. O Diyos, linaog kan mga pagano ang sa imong pamana, sa indang pinagbasang-basang ang banal mong simbahan, sa indang rinumpag ang Jerusalem. Ang bangkay kan sa imong mga surugoon, naging kakanon nin mga gamgam, asin mga hayop sa daga. Uli sa kamurawayan kan sa imong ngaran, suruga kami. Ang sa indang dugo, pinabulos siring sa tubig, sa palibot nin Jerusalem. Dai nin minalubong sa inda. Pinagmuda kami, kan sa mong mga kanatad, pinag-ulog-ulog kan mga nasa palibot niya mo. Sagkod no arin kagurangnan, ang kaangutan mo sa mo. Uli sa kamurawayan kan sa imong ngaran, suruga kami. Tabangi kami, O Diyos nin kaligtasan, huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran. Ligtasan kami asin patawada, ang sa mong mga kasalan, huli kan sa imong ngaran. Huli sa kamurawayan kan sa imong ngaran, suruga kami. Matindugpuan ka po sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia,
an kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, bakong gabos na nagsasabi, kagurangnan, kagurangnan, makakalaog sa kahadian ng Diyos, kundi kaipuhan na utubon ang kabutanin sa kuyang Ama sa langit. Sa aldaw na iyan, dakol masabi sako, kagurangnan, kagurangnan, kami nagtukdo sa ngaran mo, kami nagpalayas kan mga demonyo sa ngaran mo, dangan sasabihon ko sa inda, dai ko kamo midbid. Rumayo kamo sako, mga paragibo nin karatan. Ang naghihinanyog kaining sakuyang mga tataramon, asin nag-uutob kaiyan, makakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin gapo. Naguran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong, alagad da inapukan, hulita pinatindog sa gapo. Alagad da inapukan. Asin ang naghihinanyog kaining sakuyang mga tataramon, alagad ay naguutob kaiyan, kabaing sa tawong lulong na nagtugdok ning harong sa ibabaw nin baybay. Naguran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong asin napukan. Napukan asin narunot. Pagkatapos kaining paghulit ni Jesus, ang mga tawo nangalas sa iyang katukdan. Hulita siya nagtutukdo na may kapangyarihan, bakong arog kan sa indang mga eskriba. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na aga po sa indugabos. Kung kita da po, inot da po sa mga step o sa paagi, tanganing mamutanta ang sarong tawo, iyo ang mamidbitan tamo na sinda. Day kita mamumuot sa sarong tawo, kundi ita midbid iyan. Ibig sabihin, aramunta kung ano ang ngaran niya, aramunta kung saan siya nag-star, asin aramunta sa gabos ang sa iyang ugali. Sa paagi kaiyan, kapag namidbidan ta ang sarong tawo, makukuatang kamutan siya. Magagawa natin siyang mahalin kasi nakilala natin ang tunay na pagkatao niya. Minsan nga, pag mas lumalalim ang pagkakilala mo sa Kanya, mas lumalalim din ang pag-ibig mo sa Kanya. Ganun po tayo bilang isang tao. Kapag nakilala natin ang lubusan siya, kahit na nga nakilala natin kung ano yung mga mali niyang ginagawa, mahal pa rin natin siya kasi kilala na natin siya. Ganun din naman sa ebanghelyong ating napakinggan, sa satuyang ebanghelyong nadangog, nahiling ta kung paanong sinabi ni Jesus sa mga nagsusunod sa iya. Actually, yung mga nagtutukdo kang tataramo ning kagurangnan sa ngaran niya, asin nagpapalayas kan mga demonyo sa ngaran niya, sinabihan niya nin arog kaini, dai ko kamo midbid. Higwamon minsan sa tuya, nabistuta ang kagurangnan, midbid ta kung si isay siya. Kilala natin siya kung gaano siya kadakila, kakapangyarihan, pero nagagawa pa rin natin gumawa ng masama. At ito yung nakakatakot. Sabi, mas maja-justify kan sa tong kagurangnan ang mga tawong dai siya midbid na nagibo kisala. Kaysa kita, na midbid ta ang kagurangnan, aram niya to ang sa iyang katukduan, huli kaan, dawa kita aram ta iyan, nagigibo pa manggirare kita kimaraot, nagigibo para
nagigibo pa manggirara kita kikaratan. Asin ini, dai niya i-justify. Tamidbid ta siya, aram ta ang tilkdo niya, alagad, iba ang pigibo ta. Iyon yung pigsabing, dawat na sabihin niya to, na kita naglilingkod sa simbahan, dawat sabihin niya to, kita permi nagsisimba, midbid ta ang kagurang na sasabihin ta, kilala ko ang Diyos, midbid ko siya. Pero ang satuyang gibo, kumbaga, dai taman sigsunod kung ano ang sa iyang katukduan, warang saysay yung pagkamidbid ta sa iya. Kung talagang kita namumuot sa kagurangnan, kung nakilala natin siya ng lubusan, dito mas lalalim dapat lalo yung pagmamahal natin sa Kanya. At mas magagawa nating sundin ang Kanyang kalooban, ang Kanyang mga utos sa atin. Kaya nga sa Ebanghelyo na pakinggan nyo, di ba? May dalawang tao. Ito yung taong nagtayo ng bahay sa bato. At yung isa'y nagtayo ng bahay sa buhanginan. Yung taong nagtayo ng bahay sa bato, ito yung taong nakikinig sa salita ng Diyos at isinasabuhay ito. At sa pamagitan ng pagsasabuhay niya at pakikinig sa salita ng Diyos, lumalalim ang kanyang pananampalataya, mas lumalalim ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Kaya kahit anong pagsubok na dumaan sa kanyang buhay, kanyang malalagpasan. At mananatili siyang nakatayo. Kasi ang kanyang sandigan ay ang Panginoon. Ganon din naman, yung mga tao, yung kaibahan nito yung mga taong nakikinig lang. Nakikinig lang, sa kabilang tainga na pakinggan, lumabas sa kabila. Hindi tumago sa puso at sa kaluluwa. Ito yung mga taong nagtayo ng bahay sa buhanginan. Pagkatapos mapakinggan ang salita ng Diyos, wala lang sa kanila. Hindi man lang nila na isabuhay. Kaya pag dumating ang unos sa buhay nila, kaya pag dumating ang mga pagsubok sa buhay nila, agad silang susuko. Kasi wala silang sandigan. Wala silang matatag na kinakapitan. Yun yung Diyos. Kaya isa sa mga kailangan natin, hindi sapat na kilala lang natin ang Diyos. Hindi sapat na kilala lang natin kung gaano siya kadakila. Kailangan nating gawin ang kanyang kalooban. Kailangan natin siya ng mahalin ng, kumbaga, mas malalim. Kamutan niya to siya kihararom. Hararom na pagkamuot. Bako sa na dapat midbidtas siya. Bako sa na dapat na, kumbaga, na aramta kung ano yung pigibo niya sa to. Kundi kita man na nakakaaram kan mga damang gibuhon, iyo dapat ang gibuhon. Kita yung nakakaaram kaiyan. Kung alam mo tama, gawin mo. Kung alam mo mali, huwag mong gawin. Yan yung turo sa atin. Kita nakakaaram kang mga tamang bagay, kita nakakaaram kang katukduan kang kagurangnan, kita dapat itong magsunod kaiyan. Minsan i-justify tayong iba, ay, mga parakasala sinda. Tahulita, dahininda igibo ining katukduan kang kagurangnan. Hulita daimaninda ito aram. Mas makatakot kung kita aram ta ang katukduan kang kagurangnan, ngunit hindi natin ginagawa iyon. Sabihin natin, kaming mga naglilingkod sa simbahan, nangangaral ng salita ng Diyos, pero itong pinapangaral namin, hindi namin sinasabuhay, kawawa kami. Kami ang sasabihan ng Panginoon, dai ko kamo midbid, hindi ko kayo kilala. Mga paragibo kikasalan. Kami itong nakakaalam, kami itong nakakakilala sa Diyos, kung ano sa buhay, kawawa kami. Kawawa kami sapagkat sasabihin, tatanggi kami ng Diyos. Di ba dapat ang Diyos walang itinatanggi kahit sinuman siya? Pero sa panahon na siya, kilala mo pero hindi mo ginagawa ang kanyang katuruan,
diyan ka itatanggi ng Panginoon. Dumang kita niya itatanggi. Daig kita niya may bidbidon. Kumbaga sa ikakasupog kita niya. Ikakasupog kita niya. Ta kita dapat yung inot na masunod sa iya, kita pa yung, kumbaga, nagsuway kan sa iyang katukduan. Kaya, ang imbitasyon sa tuya, kang ebanghelyo ngunyan, iyo ang mas pahararumunta ang sa tuyang pagkamuot sa Diyos. Kung permita siyang nadadangog sa banal na misa, ang sa iyang tataramon, permitang nadadangog sa banal na misa, permi kitang nagngangadji, permi kitang nagsimba duro Domingo, dapat mas minahararom na ang pagkamuota sa iya ta, mas lalo ta na siyang namimidbidan. Sabi nga, kung harap-harapan nating makita ang Diyos, hindi na tayo mawawalay sa Kanyang piling. Yun yung imbitasyon. Kilalanin natin siya ng lubusan. At ang pagkilala sa Kanya, hindi sa isang beses lang na pag-attend ng misa. Hindi sa isang beses lang na pagkikinig ng salita ng Diyos. Hindi sa isang beses lang na pagtanggap ng mga sakramento at tapos na. Kilalanin natin siya. Hindi sa ganon. Sa pang-araw-araw nating buhay, kinikilala pa rin natin ang Diyos. At wala sino man sa atin, kahit man Santo Papa, hindi niya pa kilalang lubusan ang satuyang Diyos. Hindi niya pa kilala ng lubusan. Kaya tayo, ang imbitasyon, kilalanin natin siya. Kilalanin lagi sa pang-araw-araw na buhay, masangarin mong makilala siya. Lumapit ka sa Kanya at pag iyan nakilala mo siya, pag namidbidan mo siya ng tunay, makusog ang sa imong pagkamuot, mas lalo mo siyang susundon. Arog man po kayan sa tong kapwa. Kapag namidbidan ta sinda, kapag nakilala natin sila ng lubusan, mas mamahalin natin sila ng lubusan. Kaya nawa mga kapatid, sa ebanghelyong ating napakinggan, naway maging daan ito para tayo makasunod sa kalooban ng Diyos. Ito nawarin po ay maging daan para tayo maging banal. Sapagkat walang makakapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi siya banal. Tanging banal lamang ang tanging mga sumusunod sa kalooban ng Diyos, ang tanging mga nagsasakripisyo para sa Kanya, yung mga naghahangad, yun yung makakapasok sa kaharian ng Diyos. Hangarin nating maging banal. Hangarin natin. Matindog po ang gabos. Mga tugang siring na si Jesus namibi tanganing dai madaog nin sugot. Kitaman mamibi sa Dios Ama na irayo sa ano man nakatibaadan asin indikay sa ano man nakaratan. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin mga kapadian, tanganing irayo sinta sa anuman na mga sugot na darakan karatan, ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga lideres nin sa tuyang banwaan, tanganing maging malinig ang sa indang isip,
asin isikwal ang paggibo nin mga karatan, asin lugod sa indang paurugon ang paggibo nin karahayan, asin ang pagkasararo. Ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga naghihelang, nagtitios, asin an mga nasa kahurasahan, tanganing lingaon sinda kan pagkamot nin Dios, asin pakusugon an sa indang pagtubod. Sa dai paggibo nin anuman na tumang sa Dios, ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, urog na an mga hobenes, makanood magdisiplina kan sa diri, asin talikdan ang mga paggibo ning karatan. Rangahon lugod sin kita kan presensya nin Dios sa panahon nin mga kamunduan. Ipamibi ta sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa imo kami kagurangnan, minasarig na dadangugon mo ining samuyang mga pagngayo-ngayo. Pulita ika Diyos na mahihirakon, asin burabon din gabos na langit no nabiyaya. Puon ngunyan, asin sagkot paman. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inuumaw ka, kagurangnan, Diyos ning gabos na linalang. Ulita sa imo, agamatinao, nagako kami nin tinapay, na idinudulot misa mo, bunga kanda ka, asin kang gibo kan mga kamot, din mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay din buhay, pag-umamon ang Diyos sa kot paman. Magpamibi ka mo mga tugang tanganin ang sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod din kagurangnan atang sa imong makamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ay ining samong dulot, papagkaniguan na ining atang makalinig kan sa mong hawak, asin kalag isip asin puso. Papagdanaya kami sa maludok na paglingkod sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iya pinagmarahay mong baguhonan gabos, asin pinaako mo kami gabos, nin kahirasan kan sa iyang kapanuan. Ta siya minsan nga ni Diyos nagpakadaikan sa diri, asin huli kan dugo kan sa iyang krus, pinatuninong an gabos. Kaya initaas na labi sa gabos, nagi man siyang dahilan kan kaligtasan na daing katapusan, kan gabos na nagkukuyog sa iya. Kaya kaiba kan mga angheles sa sinarkangheles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod taben gabos.
Kagurangnan ikananggadan banal, warabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imo espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa hugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubon. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya, asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog taban gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw itaong samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya, asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan, han sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadaan asin ang kapangyarihan, sirimanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, kaya paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
asin papagkaniguan na siya mapatunino nga sin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod taben gabos. uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan. Jesus nakagurangnan, kami sa imong namumutan. Ikaan kusog, ikaan buhay, bilog na wakasin kalag. Jesus nakagurangnan, sa krus buhay mo'y dinusay. Ansi mong hawak, ansi mong dugo, buhay na daging kasagaran. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mga gabos. Ikaw narak na banal, itinaw sa mga gabos, inumunin buhay. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mga gabos. Ikaw narak na banal, itinaw sa mga gabos, inumunin buhay. Mamiibi kita. Kagurangnan, tinatao mo sa muyaan hawak asin dugo nin sa imong aki, nganing mabaago asin mapakusogan sa muyang buhay. Sa imong dakulang pagkahirak mapasamuya lugod ang kaligtasan, asin dara kami sa buhay na daing kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan
Anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tumunyan.